Loa lo fale atua he, o te tangi nei I ai. Liu alo mai ia whaaula ia te au, o se ma angasala. Ye o vai te leia, ia ave e seina, roanganga mailu. Le nganga mamana e whamalama lama mai. Ia ngalue ilo unei loto ia whaaula ia te au. O se ma angasala. Ye o vai tele ia. Ia ave e se umai. Ia whaaula ia te au. Le nganga mamana e whamalama lama mai. Ia ngalue ilo unei loto ia whaaula ia te au. O se ma angasala. Ye o vai tele ia. Ia be e se uma. Ia whaaula ia te au. Mātou whaftai nei vaenga o le tai ao, nei vaenga o le auli, ina ua mau mai le lofa maleanga le leo la ufio, ia whaftai tiele, whaftai te, e lelo mātou to mai mea umala fo ili vi inga i ate oi, mātou wala au i la ufio, iau mātou se emrit poka la mea lau whanau o le emeinu. Aleluia, whaasiri ngā malosi fo ia o mātou iei vai einga mawaita o mawhatanga o le nei a uli. Whaamanu i atu le ainga, upea ngata whailangi, ta ama matini, ta maa matina, uso pato whawhine, ele ngata i lea o ona, whaena mātou mafuta i nei. Vaenga o le tai. O angarele mai le i wha manuia mai oelo mātou watua I mea o. Ia I o atu me uma I lo uvi inga. Ta male alo uma le nganga pa I ono Yesu. Amen. Fatalo watu nutato wainga I lunga upenga te whailangi. Fatalo wa Samoa le atu nupele. Ia ngata whaleo o pongla le atua. Whai on tato lo uafsi le whai le ataimi ma le ataimi. Ma le aitu aso. Ia le li o le uli nei u tatu mai ia wale pisi mai le ia uli anafi matua pisi a eo o ele pōri o tau whai atu o matua I ia eo na le o tangata I ngā luenga e na whai ngā telefoni a mea sa whai ia talo whatu whole tatu a inga Hallelujah o le Tino Keriso talo wha Anthony John Massa talo wha le a inga mai ta funa America Samoa Fatalo fo ile ainga mai wanganui le o ngā tono Wellington e ma Aukilani ia fatalo fatu talo fa lava ia te oel tina fatalo fatu fo ile angelu tau a ngai mai ia fatalo fatu ia te oel e uso o ona Hallelujah muloto o ofisa fatalo fo ile tua ia Hallelujah ile anga leo le tua le tai ao ia leli ia olo I whaamanu ianga le atua isio tata wainga I Samoa nei. Ia le li whaaftai te tano mai mono nawa I aso ia sa hawhianga I fo I nei a inga ma. Ngā ruenga tutu I sa pisi a sa tamu whaia nawa I aso. Ia mau asta I mi tātou te mafuta. Ai vi ia le li. Matuspa ia awatu ua le mafuta futa whaatasi o le auso. Ia pipi tate whaamanu malea pe ata le mafuta atu ia autou le a inga o le whaatuatua. Ia e whaaftai. Tato ngofi fia nei vaenga o le tai ao. Lea ua. Mana ia tau nei tai ao I Samoa nei. Ia. Au tasi mutangi.
ia au tasil savili le se mtangi na savili manuia mea uma. Haleluia, le mafuta mai o le nganga pa ia le li atu le watu mal tavalu sa wiltina le wanga ia tu fale tina fo imele a onga ia le li ai faftai lo fatoto mo fa malosi ia le li faftai mo fatalofa. Haleluia, mai tutono wanga nui ia le li ia la tato wolo le tato fisili mua la tato wolo le tato fisili mua oi o to alua le na faia le vavenga na toe mangalo ile vai Jericho ele ngata foi lea ua le to ia se lafu al fanua wa le to e lafu al fanua mangalo le vai ina wo faia ele au ona le atua le vavenga. Haleluia, oi o le tolua Elia ma Elisaia na ia faia le vavenga lea. Oi o Elia ma Elisaia na faia le vavenga. Ia le li. Fatalo bato ile sumai o le sunga ile faia onga. Ia talofa tamalo mua ia le li. Ia lo fatele lau tatou por kalame ia te oele au ona fa manu ia tu fo ile to i chiu ma foi va fa nga solo ile te mi mole te mi au tatou ia i por kalame le watale mai ia le angelu tau o Elisaia ne wa mata mai le tale ia Elisaia ele angelu tau po le tamalea mai le vai ngalu o le wali ia to alua ia na la faia le vavenga le o le fie lopo i o la ua na faia le vavenga talo watu i le tama lea mai ma le poni brother Gray talofa la usunga i lea o sunga fo i le fola mi ia le li ia le o tau mai o Elisaia mai sili ia fa maruru watu e le intangata fa ape le matunu. Haleluia. E taule e te le iwa aistangata wape ia fa aftai Elisaia mai sili ia lua tatou tari le tutusa le ia Elisaia o Elisaia ma Elia na ia itonu wa le vavenga lea o le ala e fia i lopo i o la ua na faia le vavenga o mai le nuu fai mai sole matua o ona le vai a le fanua o lafu a e mafua le vai wale o la se mea lafu al fanua ia wana le tangi o le no le fia tale mai Anthony tanu wasa o Elisaia o le to lua la le fia i lopo i o ila ua na faia le vavenga le ia le watali tatou fisili mua le watali ya Elisaia Anthony tanu wasa o Elisaia ua saortali ua mawai atu Elia ua afio i Elia i le langi ia ua ave i kariota afi Elia saulo lea o Elisaia o le ulua i vavenga na faia Elisaia o lona tā ina leo le vai fata ita i le mea na faia Elia mo matala le vai e leo se mela i titi lea mea wofo tangata sa o mai e tuli e mata mo mai e tangata wha nei whai upu. Yo tangata ele o mai se mea lele ala mai fia tilo po le ase malosi anga o iei Elia. Ala ia te oe ale malosi anga mai le nganga pa ia utato iei. Malofo pa Elisaia. Atalo watu malopo usima talofa lau. Ia ole lona lua leo vavenga ua o mai le nu vavema Elisaia. Tu afa ina le nu o tangata o le nu o Jericho lono vinga la isa. Ta mata i tala inga ta malo. Ia leli. Mata o le fo le nu le sa palasi la lo nu le mala upo i osua o ne ito ati asis. Hallelujah. Ya le tau foi melgis ta malo le taimi o apo. Hallelujah. Ia mai ele
wa umar faitala Elia oi umar faitala Yosua e malaia le matua e o le wi fatuunga male atina e male apena ana malaia le fana we fioti taunu wale upole tuwale taimi o apona yel to malole na yati ya ile pa na yato yati ya Jericho ma amatalia Jericho mafuanga la leo porka la mele nuule walele wa onna le vai mea uma isi ala ngala yelfa malaia la ia ilunga le upore tangata o le atua ai ona le tangata o le atua u fatonu mai fo ile langi haleluya ia lea ua aluatu wai ma le tangata lea haleluya faile tonga fiti au maile tanoa masima sa saa ile mata o le vai ia ua tupu ai le mangalo le vai ua tafe le vai fanua ua mangalo le fanua lau siusi le fanua ni ia leli ni ia le atua praise God ia tali tato fisili ni ia leli oio yeu ma asaeli na sui ai peniata Oai o yeu ma asaeli na sui ai peniata. O peniata o le tupu o Asuria. O le tupu o Suria. O peniata o le tupu o Suria. I ia le ali. O le fia tulituli atu. Oai o yeu ma asaeli na sui ai peniata. Ai mainu. E ma mao le ala. Peniata o le tupu o Asuria. O ai o yeu ma asaeli na sui ai peniata. Ia le umorta tau tali mo mua ngai mai le sunga ile tamaole. Mai sanapu ia por mutangi mai sae le ufa pe mai o asaeli. Ana la watu lusunga ile. Na vengenga ya nanai, malo mol maluta yao. Malo foi ta pena msauni. Praise ka tase tato talile uanga imai. O ai o asaeli ma yeu na sui tulanga e sui e tupu o Suria o peniata. Tasil tatou tali le ue e lunga. Yeu na whau ue Elisaia e whai matopu. Ia, ia leri. Nanai o Asaeli. Ia, talil tatou fisili. Ua talil tatou fisili o Asaeli. A foi mai mta o pasfulu iva le ana sawai Eli a awai lo Eli a mai tono le ana ai vai atu ia ia
Taimi le na solai Elia ma ia sapela. O ina na fa atonu ai. Alu e fa'au. Alu le ala I tamaseko. A tango le fa'au ia. Ia ieu e sui ai le tupo Israel. E fa'au Asaeli. E sui el tupo o Suria. Ia o tupu la le o Suria o Peniata. O Peniata na sui el tangata o Asaeli. Hallelujah. Ya. O fataunu uafio ngā le atua. Mai fa maoni le atua. Ele I fai le atua ya Elsaia. O Elia na fai ya le atua. Ele I fai fo istala a Elia ya Elsaia tautua na ma o ele uali a o le teime te o I fia. Lengo le fato amata ngā luenga Elsaia. Ai esel matautia o le atua fai va benga male upua le atua lona malosi anga. E malosi le upua le atua. E mana le upua le atua. O mailo leo le anganga ia male angelu le fai mai. Alu le ala I tamaseko le fai a Elia. Ele I fai a Elsaia. E taimi e tu ua ai I le ngaluenga fo ipa umalius fai fiawa I fia wale umana fai. Wo oilona taimi ala ele I fai ele nga e fatino ai ele nganga pa ia le tangata o bala au lia ele nganga pa. Wo uma fo ile baba ia taimi o Elia na fai bel fiawa. Na oti Elia ele I fola Elia le tala lea ua. Hallelujah. Au tangata ia e. Au tangata ia fia tiutile mtato fia baba ia. Hallelujah. O au ona e to lua le atu. Ele I fatinoa ia. Ele I faile atu ia. Tapena le atu ia te o te lo taimi. Praise God. Mena mai tapena. Leo I ele fia una mai le tangata ua le au. Bo umalo na taimi. Ala e fa au lo taimi. Na o mea le atua. Praise God. Hallelujah. Sauma Elia ele tala noa Elia le ufa o ma I teimi o Elsaia. Fa usa o Elsaia le tangata via le atua le stato ufisili. Hallelujah. O avia o le tupo I Utah po le tupo Israel. O avia o le tupo Israelu po le tupo Utah. Fa'u avia e fai matupu. Grace Lamb, talofa. Famanu ya tu le atua le angai mai malo po usima. O avia, o le tangata ingo ia avia. O le atali o asa. Se tupu ai, o Utah po le tupu o Israel. Le wanga I mersunga ia Mike Maletala o Utah. Hallelujah, tupo Utah. Mai ana nai. Tamo le Mount Fao. Ana ia fo ina nai e ele mauma ele io o ana nai ele ia lua I lungo se mau. Ele io o ile mau. Chris Lamsam o Utah. O avia o le tupu o Utah po Israel. Ia, tasi lua tolu tatou tali.
ia ua tali le tātou fisili. Hallelujah. Lam Sam tupo yuta. Sa ole lei. Ole tupo yuta. Whanawe reo po amo o le tamo. O avia. Avia lena ia whanaua asa. Asa lena ia whanaua. E toi ina o Iosefatu. Ia. Ia whaftai. Ua tali le tātou fisili a. Ia wailoa le lei o le tupu lea i le aunga tupu o le nofa inga tāvita. E sa wai tama lea o avia. Tali mai sa o pole se. Tali mai sa o pole se. Na oti Peteru i Yerusalema. Na oti Peteru i Yerusalema sa o pese. E nā rato ua i lunga le sao. Ia true. False. Ia. Ele i o mai fo i teine o wai matari o ta oftina e o e whanga ta maiti. Wape nā lava. Matala mātu i le anga i mai i Seattle, America. Hallelujah. I le atu no America. O lo na tau ni taimi ne o lo iai e bebela. Talofa e lau sunga ale toi. Ina po lau sunga i le whai lau tusi o le aloftu noa. Iatu tapo iatu fo le sauninga nafa iatu e te fia ama e oli. Hallelujah. Ia. Ma lo le soifua whaftai wa. Manuia oele. I mea uma. Ia i le anga lei maufo le maafutanga fia alofu tele atu ia el fatua. O lea tātou re tali mai le sa o pole se. O Peteru na oti i Yerusalema. O Peteru na oti i Yerusalema. Lea ko sau tātou tali mo mua mai le angelu tau. I le matangi mai se sae. Se. Lam Sam se lua tātou tali o lo anga e mai ei le se. Na oti Peteru i Yerusalema sa o pese lua tali se. Ai mainu e mamao le ala. Ana ia e fisina ma rosi la itite o le la ni ta ai ma angi mai civili. Yo le malua fo i matou. Ia le sau peia se failonga fisili la tali lea. Peia se ia elo ia ise atotoa mas maanga. Ia ol tangata ila natali. Ia te i peia se ia le question mark. Tolu tatou tali le peia se tolu tatou tali. Na oti Peteru i Yerusalema. Anthony tanu wasa se ua sa o le tali se a sili la uto e tatau atuali tatou sili lea a ofea la na maliu fasia pe na oti ai le tangata o le atua. Na oti ai fa maturo o le tangata o le atua. O fea tonu le mea na oti ai Peteru. Yo! Ai mainu e mamao le ala. Leo whapea mai na maliu o ia whamaturo i Roma. Ia o leo ua umatu le tātou Cecili ma le tali. La e taulia ala utali pe ia se. Ia leo wato e au mai ia whaaftai. Roma i Italia. Lea ua lua ai tātou tali. Se nga oki Peteru i le vaingalu. Ia ai or taimi or tsunami ali i artama lea mai malponi. Ai or taimi or tsunami. Ia sole.
Olono binga la tasi le tangata na oti I nai le vai ngalu langa le o se mea fai ngofia le vai ngalu e fai asi malosi. Ia, talo fatu toina mai I Timaru, I le Southland, talofa lava le malulu o le nai tu o le lalolangi o lo utou iai. Maletali o Samoa, ia. Ia, lea la watali mai I o Samoa no binga lea e sa o le vaingalu lea sa maua isto ina o Peteru, maletali mai I tama mai Mount Fao, Roma I Italia, ua sa ortali mai Roma na maliu isto ina o Peteru ia o Peteru wa saule tuli tangata wa saule tuli fita wa ta mo ai ma Peteru fa per tala fa solo pito o Peteru wa te ia Peteru Colossia ne ai Peteru pe familia tangata ila na mai o Yesu na ufto fitau I ma Peteru mai I Peteru to eva ai Yesu mai Yesu fe la haru ia ko mai Peteru ti sola tu o saule os foi aya ia le fa pe mai ia le uso au na mai le vai ngalu na oti ua se sele no ua fai ava mai ai ia faftai ua tali la tato visili mai to e fo ia I lo ma Peteru na fo ia to a Peteru ai pu e lo e fito au te I Peteru le bai me o Yesu fela kala yangi ai fela ka moi ai ai sa we tala ya te ua le tala le ya te ua le wa e alula to e fo ia I lo ma Peteru ta pena no na fasata roina e fa mai Peteru fa mole u ilunga o vai u ilalo lo ulu awa nei tutusa ma ua ma le fasata roina o lo ua ka ke lele lo koraka a ia anaia na oti e ua sele nu na faya va mai ai ka lo fai Hallelujah. Ia ua tali le tatou fesili o Peteru. O le tupu pito I tele a tausanga o lana nofua inga I tupu uma o Iutaia ma Israelu. O le tupu pito I tele a ona tausanga I nofua inga tupu o Israelu ma Iutaia. O Tavita sa o PSC. Sa o PSC. E pito I tele a tausanga le nofua inga Tavita I tupu uma o Iutaia Israelu ma Israelu sa o PSC. Faaftai fai tautusi, faaftai tali, faaftai fai malosi. Tupu peto I tele tausanga o lana nofua inga ya Israelu po o Yuta foi. Hallelujah o Tavita. Sa o PC. Lem Sam. Le watalimai. Ese se. Ya leila o tusi o Peteru o le tala noanga ya Peteru le tala noa le tali lena umatu ya Peteru. Hallelujah. O Tavita, tali mai Anthony, tali mai Lem Sam se, tali mai ia, hallelujah, Tanuasa family se, nanai, se, manai ale maoti ar se a, awala peia,
ma oti alo no winga le tali a toa le tali a saulo le peia lo no winga e afa. Fatalo vatu I Hawaii I teine mai le Waikiki ia tina tatalo mai Hawaii ma Rita Crichton ma lo le tatalo. Aftai ma futa mai vi ia le ali. Ai maino e mamao le ala. Tasi le tali se lua le tali se tolu tali se le usau. Ia to atu pele vanopo ia isi atu e fia sau se tali. O ta vita e pito I te le lava tausanga o lana nofua inga I le nu o le atua. Sa o PSC. Lea o sau ma le tali mai le angelu tau mtua I ova male sise. Faftai wa ova male sise. Ia o te iloa wa ova male sise wa taun fasao. Ni we avia kaisa talofa lava le anga I mai o le ainga Marita Crichton se ua tali le tatou vesili se ele o ta vita oai o toe whaapopo toe ma le vesili ia e toe tatawa atili ai le vesili le ina ia iloa o lo iai pia le poto il vasenga na o sautantu tusa tali se ele o ta vita iei tangata na le fast fulu tausanga na pule ai ta vita pena iei no fo inga a ta vita le nu. Oai la le tangata leana. Oai la le tangata leo na taimi. Chris Lam kalai estete ia manaya o inafo ile suma ia ile sunga haleluya ia ile to ina maiti maru wa na so atu o tolo no vinga nafo esulu haleluya ya Paula ia ia le atua leo watali mai ia le angelu tau Manase 5 tausanga no fo inga ka ia le ai ele mfaitato fasala ia tamaita I lo senga langa o lato ia o lato la fa mai o lato e tele o lato na fatausi lato fo ele na fa matamaiti a ongal taiao po la seme o anga e to Anthony tanu wasa Manase 5 tausanga ia fa marua tu tato senga ia le fo ele to te ula vale ai ia le fa ia o mea onga le tongi to api to te ula vale ya fa pa o ele kesi na nawa ele vase ia na fitia ele peni ia lewa tali mai ia Lamse Manase Marita Crichton Manase le fo to te ula vale ai ia ele o onga ele ia niki paula ia la le to ina mai le jo I sauche le moto I sauche ia I totonu o timaru ia maletali o Manase le atali o Esekia ia lei vaftai ua tali le tato ofisili ia e pei ona au mai ai ia tali o Manase sa o le lei o Manase 5 tausanga o lana nofua inga e pito I tele lava I langa le watali mai le 5 o le la watali ato ai sa to e fialu watu ai ia apena ia teine e fa pena na I teine o la fai fo o la fai lato ai po fai se lato fono ia po fai fo se mea o tala noa ai I salato toninga ai po salato fa fianga
watali li tātou fisili o le atali I lea o le toi ina o eskia o Manase. Taulia Manase na whanau le se fulu lima tausanga muli a lea na toi tu ia eskia. Se fulu lima muli a tausanga ia na fitoe whatua ili atua wha ia eskia. La leo ti ato se fulu lima tausanga la utu atua e. Ngalue aima, fia aima. Ia. Toi fai ai lo leo isi mea or fai lo mea falele ato ina a. E fai atu e ngalue ai ia e se foilana ngalue nga sa fai ai. Or tau su e ngau so na atali. Manuia le. Manuia to ina. Ia ute lo ina langa o le malulu o tau. Ia fa malulu atu foi. Ia o to wato te malolosi. Fita au matu to wasata maa. Ia sa tele ai fo I me alofa na mai na itina le fo to fo mai fa sala na itina ia fa aftai ia ia le ali o le se ta to fisili e fa to sale malo eleni ile pea na ilo el tamalo ne pukanesa a le elo ne pukanesa ta vita a Danielu Wailoa e Danielu le whaalinga. Ona iloa le o le manu o le pea, o le whaatusa le nā, o le malo, o eleni, sa o pese. Sa o pese na mea sa o ama mea se iolo o ngai atu elwa senga, wha le muia te ita tau le anga e o mai teine vabe la tali mea na le, ia. Hallelujah. Faftaini we mole atalofa po imale sa finga vi ele atua o le manu o le pea e fatusa I le malo o eleni sa o pc le o talimai le ainga mai tutuila America Samoa se tanu basa family maletali se na iloa le leona fatau ia Papelonia a leu fai mai na iloa foi e Danielu le pea e fatatau ia eleni sa o pese ia leo le ailo atu ia mea le ia se mena al pa masa wala utali o le au te ilo atua ia tanga le utali mai Chris Lam hallelujah se o le pea Maretta Crichton se hallelujah Maretta Crichton se tonu tato tali le se o le pea le tatou stalanoa iai o le whaatusa o eleni sa o pesise. E ua tali mai le angelu tau ia e se. Tali mai le angelu tau e se. Tali mai Maretta Crichton teine mai Hawaii se. Tali mai ia le tama o Lam Sam. Hallelujah. O le tama mai i le Southland fo i Kalai Estete.
ia lea ua tali mai fo'i ia Anthony Tanuasa le ainga mai tafuna Amerika Samoa sese ua tali le tātou fisili sese o le pea o le whaatusa na o me tai ma Peresia a ole na Mary o le whaatusa le na hallelujah o le na Mary e whaatusa ia i le malo e Leni o ai le fafine na lavea ina lona to alua e le anga lona mafofau. Tele ana oa tele ana tupe tele ana mea a ele anga lona mafofau o ai le fafine na ia lavea ina le tamaloa lea. Tele tupe tele le tamao ainga o le mau o le mea aya a ele anga lona mafofau. Ele alofa i tangata, ele aise alofa. Ia, o ai le ingore tina lea. Ia whaaftaisi sema ia, sema ia leo o māturu tātou tali se, ia lea tali mai tamale vai ngalu, sa olelei. Anthony Tanuasa, apikaila. Apikai. Ia. Marita Crichton, apikaila. Lua tātou tali ia apikaila. Hallelujah. Lavea ina mai eile oti o le neita maloa. Wanga i mai le autau e fasioti aya. To atuli atu le tintiti mai satu paitea o apikaila mai satu paitea. Lea ua tali mai ai ia le whailaunga. Mai male poni. So o mai ai ia male tama mai Mount Fao male tali apikaila mai sanapu ia leo e sa o ala leo whaaluaina mai apikaila mai sanapu ia apikaila mai sanapu ia ua tali la tātou fisili ma lore tali ua tali le fisili lua tali tutusa lelei apikaila mai sanapu le tali al tamo le Mount Fao ma le tamo le vaingalu ia ua sa o le tātou tali apikaila tina mafau lei tama tina mafau mo le ofo le tama tina mafau e o lava ilo na ola ia vai mafau le ola ia lava ina ui lava fa valem fa vasi ala tau ma fai ala na pito la au tau ma fai ia ola le tamaloa fa le tonunga ia leo fa pe mai o na palu mai le pa oi sole ia oi o le pa e sa waile le tamaloa a apikaile sa usana pu fa aftai ua mawar tali o tato ofisili ia o le tina ia apikaila oka le ngata le tau mwhai wa e una baba ele o amartama o ainga ole o sili ya te ia o le ola o siona to alua. He ina ua wheiloa i matavita ma ame e le anganga whato ese ma le anganga wha maulalo na i wha peato e tavita ia e alofa ngia lau au na tina. Ia e alofa mai ia te au lau au na tina. Ia na lua leo tavita e te wala o tavita ua o tina palu wala o arusesi au mai ia e o mai mapikaila. Sile mana ia a alu e whaasao e tu e latu wai maritala ia e alofangia lau au na tina e sa o antala al fine ia ai ese fo i le mamao le whaawinga al tangata o le atua. Hallelujah pau a leo walo whaanga mo le fine nei o tila na tane. Sa ia tau mo fai e whaasao le tamalo ia au mai fo i fine le i o tof. Ia sa o tani o apikaila.
O ai le itu ainga lotu. O ai le itu ainga o le lotu a iutaia e le talitonu I le toe tu. O ai le itu ainga o lotu I to tonu a iutaia e le talitonu I le toe tu. Ia, manuia lau tali. Manuia le tali le ainga. O ai le lotu e le talitonu I le toe tu. O ai le isu ainga. I to tonu a iutaia e le talitonu I le toe tu le o tali mai le angelu tau. Aleluia. O le au satu kayo. O le lotu o le vaenga o satu kayo. I ia le li. Tali mai mareta Crichton satu kayo. Lua tato tali. Lua tato tali. I le vaenga o le lotu iutaia e le talitonu I le toe tu. Lea na lato fsilia ia Yesu. To tasi le fine to fitu tane. No wingo le auso e to fitu o otin le matua. To alua tu ai Malaysia, to alua tu ai Malaysia. Ne fsilia ia Yesu. O ai la a o mai to tu, o ai e ona to alua le. O ai e ona le. O ai e ona le. Fa ele le anga le. Pea fa yo le ato tu mai ile ngata anga. O ai e ona le fa ele le anga le. Mai le o Yesu. Ia. Toi tu mai ele ini me fa pe ni tino fa pea. Ina o nganga ngata uma. Ele ini ainga ponia. Pete fa pe ato la le fai melto ainga o to mo la fa na le fa pu mai ole ainga e fa baba ale tasi le ainga tasi ale ainga na ole ainga o keriso ea Soli. Kala el kamalo ali Mount Fawali le ngafali. O na palu na usu mai tine sa napu. Fae ele ngafa e to asfulu. Fanau. Apro amo. O masarai. O isole. Maya e mangia la lele kare kalanga mai e isole. Sole asa napu na palu na usu mai ia sa taulo va pe ole tama Mount Fao na usu mai e tene sa napu sa tauna I lo tonu le mesa wai ia na palu wa e tau po le vaingalu pe na usu mai le Mount Fao pe na usu mai foi ile tua oio o fale la taima ma oi e lu la o le fanga le fale se la le fanga wa ye maunga na tele potamo le Mount Fao potamo le maunga na ta ua o le maunga o io maunga o sota inga ia le lavolo ye tato sili le itu ainga o lotu o le itu ainga o tapua inga iutaia e le talitonu
Io I tātou te ilo ai, e leo tangata umai u ta ia talitonu ia Yesu. Wa ale talitonu tangata ile toe tu, lona winga o tangata na e alu I se ori. Ele ilo pa ofela e alu anga ia, o lona le talitonu ia Yesu na toe tu mai. Ia lea wa whapea mai, ia lea la wa saufu o toi ina falefana a palu. Yeah. So here le o sau o Satukayo. Anthony Satukayo. Yeah. Aftai. Oka esole. Yeah. Satukayo maya Mareta, maya Mike, ia Satukayo. Ia uatali la tato ofisili. Ole tu ainga o Satukayo. Ele tantonu le toe tu. Ai no fa malama Yesu. Ele ai ni mea fa pena ile langi. Ia lewa manginga ngafa ina wa yai tama. Ipe fale tuli professor wel tama. Ia peol mena lewa matua sa mana o mia ofesa wel toi ina lea fa pe mai. Ona palu ia wailoa na palu asa fiailoa na usu le teine sanapu e mataulia o ele ini ni malo si anga on teine paule mea ia iloa me sa utama lela wailoa kuru sama lela ua manino mai ole tama ole tama sau mai ole toi ina ole Mount Fao ia toi ina le ona palu ia faaftai. Ia uatali le tata ofisili. Hallelujah. Satukayo. Ia ole tu ainga lea. Hallelujah. Ele talitonu ile toe tu. Ia faaftai. Ina uafio ifo le anganga pa ia te lo wali ua o lato uloto mo lato uloa le upu manino le upu ale atua. Ia mafia. Iai. Ia le atua. Ole tatou toe fisili le wala ia le tatou minuti le toe le tatou toe fisili. Hallelujah. E te iloa o ai le whaamasino I taimi o le ainga o ruta. E o esi la fia o ai le whaamasino I taimi o le ainga o ruta. Tau lia watu la le ainga le ipete le ema o I Moapi. Hallelujah. O le iai ruta. O ai le whaamasino. Ona winga la le whaamasino le whaamasino mai Moapi. O le whaamasino mai Moapi. Ai te iloa le whaamasino le taimi lea. O e tau mana tuane le whaamasino lea I taimi o ruta. Te o le aunga le alfisili o ai le whaamasino. I le taimi o le whaamasino o iai ruta o le teine Moapi. O lona winga o ia le na ia fasiotia le tupo Moapi. Ai tu lai mai o le whaamasino wana whaasaoina Israelu. Hallelujah. Mai le polonga ia Moapi. Ia. Leo tale mai Mareta Christine o e uta. Whaaftai teine mai le Waikiki whaaftai tinata talo. Ia le leifo I pe ale kopi nei la ia tama le tali al teine. Hallelujah. Ia uina wale yo mailo o uso nanai e uta. Anthony e uta. Moni le nganga whaaftai le ainga o le aimainu po le ainga o le whaatuatua. Whain tātou maafutafuta, whain tātou aleanga. Ia tātou talo fo ia ona ua leo mwhai ona pa au mai na I teine. Ia o te iloa o lae whiangai la tō mani malo o tali. Ia le ngata fo ilea oni whono tanga e kalesia po ni whono tanga le auso. Ia po iai fo I se polo kalame whaapitoa ile au maingo tamaiti. Hallelujah. Ia e a whai o ngase le suafa o Yesu Keriso. Whaamalo lo ai le whanau le atua manai teine. Hallelujah. Le umwhen tātou mafuta o le maua mai fwis tātou supo I le nei au auli. Ia o nau te iloa o lo o
Fia ngai ia nai teine male. Hallelujah, manisio fuanga i totonu o ainga. Ia nga foi o lai faile maftanga tatalo polo tatalo a ia teine. Hallelujah, ia tamaitai ole vasenga. Ia ina ia faleleia mio atama. Ua tele le faso e sao tama. Ua tele le faa vevesi o tama. Ua tele le faimisa o tama. Ia olo tau mawhai e nai teine. Ia olo whaila se anapongi. Hallelujah, e whaftai atu i pe tatou mafuta fo i male. Tina talo mai Hawaii, malo whaftai. Ia manutele ina le nei a fiafi. Ia il wha moe anga leile atua. Tatou wheiloa i le anga i mai o le tatou polo kalame. O le taulanga fiafi pe avatu ia ilo tau soifua ma se ola vai o le au. Auna, a le tali o tatou sirisa o le lei o e uta. Oka o e uta ia nga leile ali o le whaamasino na o le tangata lea na ia fasiotia ia e kerona le tupuo o Moapi ia e lea na mafuaina o le ainga lea o Naomi Maltualua ia ele kana ua oa ngai o ile nu o Moapi ai ona o le taimi lea a ia e manutela ina le nei tuaso ia le whapea mai e uta la atali i mai Peniamina whaftai tele lava ia i le atua le vi inga ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever.